Mersi boukou. Bonzour, pep de Die, bonzour, legliz. E li vreman enn plezir e enn gran mersi o paster Vinicen ki pa la. E mersi osi pou linvitasion. Mersi, mersi bann lider, mersi bann paster, mersi. E se vreman enn plezir retrouv zot ankor se matin. E avan ki nou koumanse, les nou priye pou laparol de Die. Amen. Amen. Zot kontan la, pou enn sourir. La tro serye, serye la. Enn ti sourir, relax dan laprezans de Die. E sa la, se lazwa di Segner, hein, li bizin manifeste la dan nou lizie, dan nou figir, li bizin manifeste. Amen. Nou priye. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, nous rendons toi grâce, nous remercions toi. Nous bénissons toi, nous bénissons ton saint nom, Seigneur. Merci, Seigneur, pour le privilège, Seigneur, que tu peux donner nous, Seigneur, ce matin, pour réunir dans ta présence, Seigneur. Quand ta parole dit, Seigneur, que là où il y a deux ou trois personnes qui sont assemblées, tu es au milieu de nous. Merci, Seigneur, pour ta présence. Merci pour ton onction. Merci, Saint-Esprit. Et ce matin, Seigneur, c'est pas un homme qui peut parler, mais c'est toi qui peux parler à travers mon la bouche, Seigneur mon Dieu. Ki to itiliz mwa, Seigneur mon Dieu, to itiliz, Seigneur, afin que ton nom soit glorifié. Seigneur, ki to prepar les cœurs de chaque frère et sœur qui sont réunis ce matin. To konn zot sitiasion, to konn zot sirkonstans, Seigneur, dan ki zot pe viv, Seigneur. Et ce matin, Seigneur, finn vinn la dan to prezans pou cherche ta face, Seigneur. Pou cherche ta face, Seigneur, pou enn solision, Seigneur. Pou cherche ta face, Seigneur, pou enn delivrans, pou enn gerizon, Seigneur, Papa. Nou tann mersi, Seigneur, dans le nom de Jésus, nou tou dir Amen. Mo le, avan ki mo koumanse, nou, zot aplodi tre, tre for sa lekip Louange et Adoration Worship la. Kifer mo pe dir zot nou aplodi bann frer e ser, me nou rann gras Bondie? Kifer? Mo pou dir zot kifer. Mwa, se dan lasemenn ki mo kone ki mo pou vinn la. E kan mo pou vinn la, biensir, nou priye, nou dir, Seigneur, donn enn parol. Mem enn mo, apre le Saint-Esprit pou gid mwa, pou diriz mwa. E ki nou pe tande depi se matin? Nou pe koz leker. Nou pe koz lazwa. Nou pe koz enn leker pir. Nou pe koz se matin, cherche la face de Dieu. Wi, non? Nou pe koz sa depi se matin. Et le titre de mon message ce matin, c'est quoi? C'est sincérité. Sinser. Alor la, se matin, mo pou poz zot enn kestion direk. Eski to sinser avek Zezi? Eski to sinser ar tomem? Eski to sinser avek laparol de Die? Et qui est la parole? La parole, au début, il y avait la parole, et la parole finn vinn ser, Jean chapitre 1. E kan nou pe lir laparol, eski nou sinser ar sa parol la? Kan mo pe koz sinser, vedir eski mo pe met li an pratik dan mo lavi? Eski laparol li pe manifeste dan mo lavi? Amen. Ansam nou kapav get sa aster? Amen. Zot dakor ar mwa? Alor, nou ouver nou Labib dan Ezai, chapitre 29, verse, mo pou lir verse 13 a 16, hein. Me ladan mo pran enn sel verse. Ezai, chapitre 29, verse 13 a 16. Alelouya. Verse 13. Zot korek la? Allez, le Seigneur dit, quand ce peuple s'approche de moi, il m'honore de la bouche et des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. Et la crainte qu'il a de moi n'est qu'un précepte de tradition humaine. Verset 14. C'est pourquoi je frapperai encore ce peuple par des prodiges et des miracles. Et la sagesse de ses sages périra. Et l'intelligence de ses hommes intelligents disparaîtra. Malheur à ceux qui cachent leurs desseins pour les dérober à l'Éternel, qui font leurs œuvres dans les ténèbres et qui disent, qui nous voit et qui nous connaît? Quelle perversité est la vôtre! Le potier doit-il être considéré comme de l'argile? Pour que l'ouvrage dise de l'ouvrier : Il ne m'a point fait, pour que le vase dise du potier : Il n'a point d'intelligence. Frer e ser, kan nou get sa premie verse la, verse nimero 13, Lesegner pe koz ar nou se matin, y compris mo osi. Lesegner pe dir nou koumsa, kan sa lepep la, li apros de mwa, zot pe zis onor mwa ek zot labous, ek zot lalev. Me zot leker, nou leker, li elwagne de Die. E lakrint ki zot ena de Leternel, li nek enn show-off, enn fason pou montre lezot dimoun. E li enn tradision imenn. Petet pandan dezane e dezane, frer e ser, ou pe vinn legliz. Ou pe dir ou vwazin, ou lot, mo pe al legliz. Mo pe al legliz. Ou vini, ou sante, ou pe loue Lesegner, li bon. Nou bizin loue Lesegner, nou bizin sante, nou bizin loue li. Me kot ou leker ete? Eski ou leker li fixe lor Zezi? Oubien ou leker li fixe lor lezot kiksoz, bann distraksion? E se matin, Lesegner pe dir mwa, anou examinn noumem se matin. Nou pa ziz lezot personn. Nou pa kritik bann lezot personn. Anou get noumem se matin, nou vinn legliz la, dan laprezans de Die. Lakestion ki mo pou poze, se li direk. Eski to sinser avek laparol? Eski to sinser avek laparol de Die? Laparol ki nou pe koze, laparol ki nou pe konfese. Eski to sinser? E kan nou get sa, frer e ser, kan nou pe sante, nou lale, nou kapav finn aprann sa san la par ker. Me nou leker li absan. Nou pe fer li zis par labous, par lelev. Me leker, li pa konekte ar sak parol ki sorti. Kone kan ou fer enn kiksoz, si ou met ou leker dedan, so rezilta, waw! Mo pa kone komie dimoun ekrir, mo ekrir. Par lagras Bondie, mo ekrir. Toulezour, mo ekrir. Me nou priye, Segner, donn mwa enn parol. Donn mwa to parol, donn mwa to talan, Segner. Se twa ki pou ekrir. Me kan li ekrir, kan sa lapersonn ki pou lir la, lapersonn li pou beni. Kifer? Pa mwa ki beni li, se Lesegner, laparol. E laparol ki li fer, li pers leker andirsi. Amen. Ou leker kapav dir, kapav dir. Me laparol de Die, li pers li, e sa se lepe de Lespri. Amen. E li tre inportan ki nou konpran, nou poz nou lakestion se matin, kifer ou vinn legliz? Lepep de Die, kifer ou vinn legliz? Pou montre dimoun, show-off, mo pe al legliz? Non! Mo vini avek enn leker pou loue Zezi. Mo vini avek enn leker pou sante pou Zezi. Mo vini pou Zezi, seki Zezi a fer dan ma vi, pou mwa, pa pou lezot dimoun. E se matin, kan mo pe leve, kan mo met mo lipie lematin, mo dir, Seigneur, si je vis aujourd'hui, c'est pas moi, c'est toi qui vis en moi. Parski mo lekor, li pa pou mwa. Ou lekor, li pa pou ou. Ou lekor, se le tanp di Sintespri, frer e ser. Amen. E dan lekor di Sintespri, e dan Lespri de Die, le mem Lespri de Die ki ti ar Zezi, le mem Lespri li ar ou la. Amen. E Zezi dir dan Akt sapit 1, verse 8, li dir, mo bizin ale pou mo anvway le Saint-Esprit. Et quand vous recevrez le Saint-Esprit, vous recevrez une puissance et autorité. Sa pwisans e lotorite la, li dan sak personn. Kan ou malad, kan ou dan enn problem, ou kontigne dir, mo dan problem, mo malad. Non, frer, ser. Seki ou konfese, samem ou posede. Sa la, sa lekor la ena lespri de lavi. Lespri de Die, se lavi. Lamor li pena so plas. Zezi finn fini vink lamor. Nou fek pran Lasint-Senn la. Amen. Ou pa kapav pran Lasint-Senn, apre ou kontign dir, "Ayo, mo pov, ayo, mo." Non, Zezi inn mor lor lakrwa. Plis ki 2000 an, inn mor pou ou, pou mwa. Linn fini pran tou nou malediksion. Linn fini pran tou nou povrete. Linn fini pran tou bann kiksoz ki dimoun kapav koze, linn fini pran tou. Li rann nou lib. Amen. Nou fini geri. Amen. Li dir koumsa, si tu crois, tu verras la gloire. Ki ete krwayans? Mo definir sa, avan nou rant dan size la. Nou bizin konpran, Zezi ki pe dir nou, si tu crois, tu verras la gloire. To le geri, mo pa kone ki to problem to ena. Nou koz solision nou ek Zezi. Amen. Nou pa koz problem. Amen. Anou dir, ou dan lagar Curepipe, ou anvi al Flacq. E dan lagar Curepipe, ena plizier bis, wi non? Alor, ou anvi, kot ou le ale, ou le al, ou destinasion, ou bizin al Flacq. Ou pa pou pran bis Port-Louis. Ey, pran mwa la. Wi, amen. Ki bis ou pou pran? Pran bis Flacq. Pou to pran bis Flacq, ki to fer? To bizin gete lor sa lekritir la, ki kote inn ekrir Flacq. E kan to gete inn ekrir Flacq, to monte, pa to peye, to peye, mwa peye. To antre, to kapav dormi, sofer la amenn twa destinasion Flacq. Se sa lafwa. Se sa lafwa. Laparol. Ki to lir? Lekritir ki inn ekrir Flacq. E to bizin al Flacq. To pa pou kapav pran bis Port-Louis. Me kan to lir laparol de Die, li amenn twa destinasion paradi. Lavi eternel, lavi imortel, lavi, enn lavi inperisab, pa kapav destroy, parski li dan lame Zezi. Amen. Alor, se matin, nou konn enn sante, Trap Zezi for, trap Zezi, enn sante sa. Amen, alelouya. Alor, ki nou pe koze? Nou pe koz sinserite. Nou fini kone ki lafwa la. Nou pe koz sinserite. Nou fini kone ki apel laparol la. Alor, sinserite, sirtou pou le kretien, frer e ser, li enn zafer tre, tre inportan. E sa verse ki mo finn lir dan Ezai, sapit 29, verse 13 a 16, li enn pwin depar exelan. Dan sa pasaz la, ki Die pe dir? Die pe repros o pep Izrael, zot pe pratik enn relizion siperfisiel. Savedir, li, kone, toultan mo dir sa. Zezi, li pa enn relizion sa. Mo le ki zot konpran sa bien. Pena nanye de relizion avek Zezi. Zezi, se enn relasion. Enn zour, mo rapel enn etidian, mo ti pe ansegne dan Sid Afrik, bann fitir paster misioner. Enn, e bann la, kouma mo pe dir fitir paster la, zot deza bishop, zot deza soz, zot pe vinn la, la. Donk, zot poz mwa enn kestion, zot dir mwa, "Pastor, can you define Christianism?" Eski ou kapav definir le christianisme? Trwa mo. Trwa mo. Christianism is relationship. Le christianisme, c'est une relation. Frer, ser, mo pe koz relasion ar Zezi. Mo pe koz relasion ou relasion ek Zezi. Mo ti kapav dan prizon pandan konbien lane, me mo pa ti tousel, le Sintespri ti la. E se matin, kan mo pe poz zot sa kestion la, pa bizin zot ofanse, mo pa pe vinn la pou kritik personn. E kan mo pe dir koumsa, eski to sinser? Mo pe rod fer twa konpran, si to pa sinser, to ouver to leker se matin, dir, "Sintespri, to konn mo leker, twa. To konn mo panse, to konn mo sitiasion. Ed mwa. Ed mwa pou mo kapav vinn enn personn sinser avek Zezi." Dir li ou bizin repanti, ou, mo pa pe dir ou vinn konfes ar mwa, non. Ferm ou laport, koze, rod enn plas trankilite, koz ar Zezi. Amen. Mwa, kot mo ti ete, pa ti ena paster, pa ti ena bann ansien, Kan mwa mo konn Lesegner, me selman ti ena Lesintespri. Amen. E kan mo ti pe koze, mo ti pe koz ar Zezi. Kan Zezi pe dir mwa koumsa, pardone, mo dir, Zezi, mo pa pe kapav. Ki to pe dir mwa la? Mo oule pardone. Aleker la, oule pardone, mo pa pe kapav. Me kan to pa kapav, Die li kapav. Tout ce qui est impossible à l'homme, il est possible à Dieu. Se sa, se matin, ki mo le ankouraz zot. Lesintespri, li la. Alor, nou pe koz lor sinserite. Alor, Die ti pe repros sa lepep Izrael la, zot ti pe pratik enn relizion siperfisiel. Zis avek zot laleng, zot ti pe onor Bondie. Me leker ti elwagne. E Bondie ki pe fer, Bondie, kan nou pe koz lasinserite, Bondie pe rod enn leker ki kontan li. E enn leker ki kontan li, setadir ke se pa laperfeksion ki mo pe koze se matin. Mo pe koz enn leker ki, dan tou kitsoz, li sers lafas de Die. Amen. E Zezi limem, li repran sa dan Levanzil. Mo pran Ezai, Ezai se 700 an avan laveni di Kris. Right? Ezai koz sa. Me Zezi, kan li vini lor later, li si li koz sa dan Matie sapit 15, verse 8 a 9, li dir, « Ce peuple m'honore des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. » Regard sa, regard sa. Dan 700 an avan profet Ezai dir sa, kan Zezi vini, Zezi redir sa ankor. Zot ar mwa la? E mwa, zordi, par lagras de Die, mo pe redir sa ankor. Parski mo pa okip zis enn legliz, me bizin dir kontinan Lafrik. Mersi Segner, mo gagn bann ka, boukou de problem kretien, paster, bann tou. Me kan mo pe get sa, mo dir, be Segner, to parol li vre, leker pa ladan. Leker pa ladan. Ou pa kapav fer travay paster, ou pa kapav enn lider, ki ou pa pe kapav okip ou prop fami, pena letan. Nou bizin fer bien, bien atansion sa. Donk, seki li pe dir, Zezi ki pe dir nou se matin, kan to vinn legliz, zis to sante, zis to loue mwa avek to lev, apre ki arive? Kan dan enn zour, nou pe examinn nou, hein, nou kritik noumem la, hein. Dan enn zour, konbien lertan to gagne pou priye? Poz nou lakestion. Mwa, boukou dimoun, mo pa gagn letan, mwa. Home church, pa gagn letan. Tirer plan, tirer plan, mo aprann li. E paster, mo pa gagn letan, paster. O paster, mo fatige, paster. O paster, lot mo. E ou la? Mo dir enn zafer, mo pran lexanp, mo aprann. Zame mo pa switch off mo telefonn. Kone ki fer? Gagn 38 an, mo gagn sa revelasion la. Fer koumadir, mo dan problem, ou dan problem. Letan ou fer apel a Zezi, Zezi dir koumsa, to kone Sam, zordi lindi, mo zour konze sa. Zezi dir ou sa, ki ou fer? Ki ou fer? Mo enn reprezantan di Kris, ou enn anbasader, nou tou. Nou enn anbasader, nou reprezant Zezi Kris. Se ou pou fristre, frer. Zezi dir ou sa. Me sa dimoun ki bizin ou ed, ki pe dir ou, frer, paster, priye pou mwa. Kelkefwa, ou dir li koumsa, e, ou kone ser, zordi mo konze la. E, zot ar mwa la? Alor, mo espere ki zot ogmant inpe letan, pa zis ekout. Wi, dan bis, mo kone zot met sa, zot ekout zot kantik, tou zafer korek. Mo pe koz letan, silans, koz ar Zezi, e osi, pa zis koze, nek demande, ekoute ki li pe dir. Amen. Lekout. Zezi li vivan. Amen. Kan to koze, li pou koz ar twa. Amen. Me kan to pa kone li koze, be to perdi tou, to benediksion. To pe perdi to letan. Amen. Donk, premie kiksoz, Bondie pe rod enn leker ki kontan li. Matie sapit 15, verse 8 a 9, li dir koumsa, « Ce peuple m'honore des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. C'est en vain qu'ils m'honorent. C'est en vain, verset 9. C'est en vain qu'ils m'honorent en enseignant des préceptes qui sont des commandements d'hommes. Pena okenn tradision, pena okenn ritiel, pa bizin labouzi, pa bizin kanf, pa bizin poul sante kler, pa bizin, mo pa kone ankor, pa bizin tousala. Gratwi, to ouver to labous, li donn twa seki ton ker dezir. Se pa vre la? Ou se met la pe gramatin. E, mo vinn fer priye mwa. Paster pa la. E, ekout papa. Amen, aleluya. Mersi Segner. Alor, nimero 1, Bondie pe rod enn leker ki kontan li. Nimero 2, avan ki mo al dan nimero 2 la, kan enn dimoun, enn frer, enn ser, enn kretien, li kontan so Bondie de tou son ker, kan? Kan Zezi inn fer kiksoz dan to lavi. Tann mwa? Mwa, mo ti pe al mor mem mwa. Madam fini mor mem mwa. Mo pa zour pe konte mwa, mo kone ki apel lamor. E mo pa per lamor, mo aksepte pou mor. Parski Zezi ti an mwa. E Zezi donn mwa sa lafors la, li fer mwa konpran. Azordi mo kapav dir, li vink lamor. Mo pa per lamor. Me twa, kifer to per lamor, twa? Parski to pese. To pese ki pe fer twa gagn laper de lamor. E laper, se lennmi de lafwa. Laper is the opposite of faith. Kifer to pe per? To pena pou per lamor. Zezi inn fini vink lamor. E kan to pe ale, to pe al dan so lame. Sa ki mo pe dir, Bondie, nou bizin rekonesans toulezour. Segner, si mo ankor viv zordi, se pa mwa ki pe viv, se twa ki pe viv an mwa. La, nou loue li, nou glorifie li, nou priye pou tou, la nou plas set zourne dan lame di Segner. E frer e ser, avan ki kit lakaz pou al travay, aplik le sang de Jésus. Ou dir, Segner, se matin, mo pran le sang, ton disan, Segner, ki to finn verse lor lakrwa. Mo aplik li depi mo seve ziska mo zortey. Mo aplik li lor mo nom, ou sit, ou nom, ou sit, ou dat nesans. Kifer mo pe dir ou sa? Sorsie, kan li fer travay, li pran ou nom, li pran ou dat nesans, li pran tou. Toulezour nou cancel sa dan le nom de Jésus. Amen. La puissance de Jésus. Pa zis aplik le sang de Jésus, me kan ou sorti, ou kit ou lakaz. Segner, Ephésiens chapitre 6, verset 10 à 18, li dir, Seigneur, je reveux le casque du salut, mo pran enn elmet pou protez mwa. Seigneur, je reveux le casque du salut. Je prends la cuirasse de la justice, le ceinture de vérité, les chaussures qui donnent l'évangile de paix, le bouclier de la foi et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Kan ou sorti, se enn solda ki pe sorti. Amen. Dan tou kiksoz anba ou lipie, tou zenou bizin flesir, parski the King of the King, le roi, lespri di roi de Zezi ki pe rantre. Amen. E kan mo rantre, mem bann anz bizin salie mwa. Kifer? Se lespri de Zezi. Tou laport ouver. Voilà le secret ce matin. Aret plinye. Amen. Aret plinye. Allah, li la se matin, ou pa'nn gagn tou la? Amen. Ou pa'nn gagn tou? Amen. Alor, si nou koz de sinserite, ki bann karakteristik de enn lafwa, enn lespri de lafwa sinser? Li dir nou koumsa, enn leker pirifie. Enn leker pirifie. E sa se trouv dan Ebre sapit 10, verse 22. Regard bien la, hein. Tou kiksoz ki mo pe dir zot, mo pe siport li par enn verse ki, amen, nou an lign avek seki laparol nou dir. Alor, un cœur purifié. Ebre sapit 10, verse 22, li dir, approchons-nous avec un cœur sincère, dans la plénitude de la foi, les cœurs purifiés d'une mauvaise conscience et le corps lavé d'une eau pure. Seigneur, pirifie mo leker, Seigneur. Seigneur, twa to kone andan ki bann kiksoz kapav finn kasiet. Seigneur, to Lespri dir, vous êtes la lumière du monde. To Lespri se lalimier, Seigneur. Si ena kiksoz ki finn kasiet dan sa teneb, dan mo leker ki mwa mo pa kone, Segner. Amenn li, Segner. Amenn li deor ki nou kapav tir li dan. Amen, amen. Vwala bann kiksoz sinser. Parski nou pa kone, ena plizier kiksoz kapav finn kasiet ki nou pa kone. Me nou bizin ouver li, surrender, nou bizin soumet nou leker, soumet nou o Segner. E se n'est que la, le Saint-Esprit, l'Esprit de la lumière, li amenn li dan lalimier ki nou, nou kapav trouve dan lespiritiel. Amen. Alor, enn leker pirifie. E dan Romin sapit 12, verse 9, li dir ou, enn lamour san ipokrizi. Pou dir, mo donn twa sa, mo atann kiksoz de twa. La, lamour inkondisionel. La, lamour kondisionel, sa. Dan sa lemond ki nou pe viv la, mo fer kiksoz pou twa, mo expect ki to osi, to bizin fer kiksoz pou mwa. Sa lamour ki mo pe koze zordi, Zezi la, se pa sa lamour la, sa. Amen. Enn lamour, kan nou beni enn dimoun, nou pa atann nanye de li. Se enn lamour inkondisionel. Pena okenn kondision ladan. E nou bizin priye, nou dir, Segner, remplis moi de ton amour, Seigneur. Toulezour, nou bizin dir, remplis moi de ton amour, Seigneur. Remplis moi, Seigneur, avek bann personn kot mo kapav vinn enn benediksion pou zot, Seigneur. Li kapav, kan mo pe koz benediksion, li pa zis finans. Li kapav enn parol. Li kapav enn parol ki le Saint-Esprit met dan ou labous, li beni sa personn la, li ankouraz sa personn la. Die finn apel nou, le mo an angle se uplift. Die finn apel nou pou elev bann lezot dimoun, pou beni bann dimoun. Die pa finn apel nou pou met dimoun dan trou, non. Parski Zezi, kot mo ti ete, Zezi inn tir mwa depi laba. Inn tir mwa depi laba, inn fer mwa vinn seki mo ete sorti. Donk nou bizin rekonesan seki Zezi inn fer dan nou lavi. Si ou get enn kout dan lepase, kot ou ti ete, azordi ou pa parey, kifer? Parski 2 Korintien sapit 5 verse 17 dir, vous êtes devenus une nouvelle créature. Toutes les choses anciennes sont passées. Donk se matin, mo le ki zot konpran sa bien, ki Satan konpran sa bien. Tou to bann pase finn fini lave par le sang de Jésus. Finn fini antere sa, fini. Finn fini krisifie lor lakrwa. Amen. E ki li fer? Li rod zwe dan nou panse. Aret li. Zezi, le Saint-Esprit an nou, nou fek dir zot Akt sapit 1 verse 8, le Seigneur finn donn nou otorite, pwisans, dir Satan, aret. Aret twa. Enn kout de kit, ou dir li ale, fini. Konpran bien, servi ou labous pou beni enn dimoun. Servi sa labous la pou beni tomem. Parski kan sa dan to panse, to gard li, to gard li, to gard li, ki arive? Li kouma enn semans, li pou ena so frwi. Me kan ou aret li, avek lespri negatif la, li pa pou ena okenn lefe lor ou. Amen. Donk, enn amour san ipokrizi. E enn lot kiksoz, enn lot karakteristik, ou pa zis lir laparol de Die. Mo pe koz obeisans a laparol de Die ki se trouv dan 1 Pier sapit 1, verse 22. 1 Pier sapit 1, verse 22, li dir, ayant purifié vos âmes en obéissant à la vérité, pour avoir un amour fraternel sincère, aimez-vous ardemment les uns les autres de tout votre cœur. Une obéissance à la parole de Dieu. Ki Zezi dir nou? Aime ton prochain comme toi. Wi, non? Zezi ki dir nou? Aime ton prochain comme toi-même. Frer e ser, ki nou pe fer dan lapratik? Eski nou pe obeir laparol de Die? Eski nou pe obeir laparol de Die? Kan mo pe koz obeir laparol de Die, mo pe rod dir, eski to sinser dan laparol de Die? Si to sinser, to bizin met sa an pratik. Wi, non? E, zot ar mwa la, zot tro serye. Zot tro serye. Gete sa. Ou pa zis lir laparol, pa zis medit laparol. Bizin met an pratik. Alor, kouma li pou met an pratik? Zozie sapit 1, verse 8, non, ladan. Zozie sapit 1, verse 8, ki li dir? Medit, medite. Mo pa pe koz, kan mo pe koz meditasion. Mo pe koz meditasion dan lemond, se pa ki Raja Yoga, se pa ki mo pe koz sa la. Atansion la. Atansion, dir koumsa, paster Samy vinn la pe koz, me non. Labib pe dir koumsa, Zozie ki pe dir, dir mo frer. Al. Verset 8. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès. Aret, aret enn pe. Li dir, kan c'est alors, nou get sa avan, ki ve dir medite. Kan ou ouver, les mo explik sa meditasion la bien. Kan ou ouver ninport ki diksioner, bann zanfan lekol la, ou get, Aisha. Medite, sa ve dir, medite, meditasion. Si ou ouver Oxford, ou konn sa. Think about this. Consider this word. Pans, ouver Labib, ouver enn mo. Par exanp, lavi. Pans a lavi. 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 Lavi la? Ou pe panse. Ou pe panse. Lavi. Lavi. Enn semans la. Kan ena enn semans, ena enn fri, wi, non? Amen. Tou seki ou seme, ou pou rekolte. Si ou sem lagrin pomdamour, ou pa pou gagn pie mang, ou pa pou gagn mang. Wi. Ou pa kontan Surinam, ou pa kontan Surinam. Amen. Oh, bien mwa, pomdamour la, bien mwa la. Alor, ki nou pe koz? Lavi. Nou pans lavi, nou pans lavi, nou pans lavi. Nou panse, nou panse, so fri, li pou sorti par nou parol. Seki tu penses, li sorti par mo koumans koz lavi. Tann mo, nimero 1, panse. Nimero 2, parol. Nou kontigne koze, laparol, lavi. Nou kontigne koze, nou kontigne koze. Nimero 3, action. Ou, kouma to, lafason ki to koze, samem to pou fer. Aksion. Nimero 3, Amen. Aksion. To kontigne fer sa aksion la. To kontigne fer sa aksion la. Li vinn enn labitid. Kan mo pe koze labitid, vedir to personalite sanze, to latitid sanze, to konportman sanze, e li kontigne reste to lavi transforme, hein, e toutlong to destine, lavi la sanze. Mo redir, nimero 1, kot nou komanse? Panse. Panse. Nimero 2? Parol. Nimero 3? Aksion. Nimero 4? Labitid, personalite. Nimero 5, destine. Lerla ki li dir, frer, ce n'est qu'alors. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. E osi, nou krwar li koz prosperite, zenerasion dan 8 segonn. Ale, nou bien koumans, ce n'est qu'alors ki to pou fer sikse, to pou reisi, pa zis twa, to zanfan, to zenerasion de zenerasion. Josué sapit 1, verse 8. Meditate upon the word of God. Médite sur la parole de Dieu, jour et nuit. Ce n'est qu'alors ki to lavi pou transforme. Savedir, an dot mo, ki mo pe rod dir, si to pa met an pratik laparol de Die, nanye pa pou arive. E, tann mwa la. Li pa zis vinn legliz, sante, danse, ekout sermon, apre ale. Ena boukou dimoun, mo dir enn zafer, mo koz pou riye. Taler mo sort deor, ena enn frer, enn ser, mo dir mwa, "E, paster, e, mari mesaz la, e, mari mesaz la, e, paster, felisitasion." Mo dir li, "Ki mesaz?" Li dir mwa koumsa. Me li pa kone mem. Li pa kone mem ki mo'nn prese. Li dan legliz, li pe ekoute, li pe get mwa. Zezi ki dir, to pe ekoute, to pa pe tande. To gete, to pa pe trouve. La, li la. E, donk, vwala. Amen. La, nou kontigne. Ki nou pe dir la? Nou bizin met laparol de Die an pratik. Vedir obeisan a laparol de Die, e sa, mo pe soutenir tou zafer avek enn verse biblik la. Sa se trouv dan 1 Pier 1, verse 22. Amen. E lapriyer. Ki ete lapriyer? Lot, se enn lapriyer sinser. Ki ete lapriyer? Mo sinplifie li. Lapriyer, se enn dialog, enn konversasion ant mwa ek Zezi. Amen. Pena pou aprann par ker, pena okenn sipa ki zafer, mo pa kone pa sa. Amen. E, tann mwa la? Amen. Parey kouma to koz ar mwa, Taler kan to koz ar mwa, tann, to koz ar Zezi parey, e Zezi pou ekout twa, li konpran twa. Pa bizin invante, pa bizin fer sa sinp. Zot korek la? Alor, ki nou bizin? Nou bizin enn lapriyer sinser. E sa sinser la, li vinn de kwa? Li vinn di ker. Li vinn di ker, parski dan bann moman soufrans, dan moman kot ou lor lili, ou kone pa kapav fer nanye. Sa, leker la, pou enn sel simin, Zezi Kris. Zan 14:6, li dir, « Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. » Zot ar mwa la se matin, donk, karakteristik, mo rezime, karakteristik pou enn lafwa sinser, nou bizin enn leker pirifie, nou bizin enn lamour san ipokrizi, nou bizin enn lobeisans a laparol de Die e enn priyer sinser. Enn lot kestion ki mo'nn rod poz mwa, koumanier nou kapav kiltiv lasinserite? Koumanier? Nou pas letan an priyer e an meditasion de laparol. Laparol de Die, sa se trouv dan Zeremi sapit 29, verse 13, li dir koumsa, « Cherche-moi et tu me trouveras, si tu me cherches de tout ton cœur. » Laparol de Die kler la, hein? Zeremi sapit 29, verse 13, li dir, e osi Zozue sapit 1, 8, mo finn dir zot, li dir, « Cherche-moi et tu me trouveras, si tu me cherches de tout ton cœur. » Si to pa sers Bondie, be to pa pou trouv li. Fer kouma dir to pe gagn swaf. Robine laba. Ki robine la pou vinn kot twa, oubien twa to bizin kot robine la? E mo pe koz dan lozik la. To pe gagn swaf, ladan pe sorti, kouma dir berze alman koumsa. Hein? Robine laba, to krwar robine la vinn kot twa? Non, to bizin action. Pas an aksion, to bizin obeir laparol de Die. Lerla ki to pou gagn delo, mo piti. Pe riye ou? Ki bann kiksoz ankor nou kapav kiltiv lasintete, se demann a Die de nous révéler les domaines où nous manquons de sincérité. Se sa ki mo ti pe dir la. Sa se trouv dan Som 139, verse 23. Som 139, verse 23, li dir nou, David dir, « Examine-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Épie-moi et connais mes pensées. » Voilà. Ouver so leker, David ouver so leker. E nou, se matin, nou osi parey, ki nou pe dir Bondie? Nou pe dir Bondie koumsa, revel nou bann domenn kot nou pe mank sinserite. Amen. Nou pa pe kapav met laparol de Die an pratik dan nou lavi. Segner, seki to pe dir dan to parol, Segner, mo pa pe kapav, Segner. Mo bizin plis kouraz. Ogmant mo sinserite. Ouver ou leker se matin avek Die. Koz ar Zezi. Dir Zezi, ena kiksoz ki to pe dir mwa, mo pa pe kapav met an pratik. Ed mwa, Sintespri, ed mwa. Lerla ou va dir mwa, enn zour ou va donn temwagnaz, laglwar pou Lesegner, kouma Lesintespri li manifeste dan ou lavi. Amen. Si ou pe viv dan enn lavi pese, ou enn dimoun sinser oubien ou enn dimoun pa sinser? To pa sinser, be to enn dimoun ipokrit, savedir twa. Wi, non? Ale, ki pe dir? Dan 1 Zan sapit 1, verse 9, li dir nou koumsa, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Donk, nou bizin konfes nou pese e nou repantir. Repantir ve dir, frer e ser, sa ve pa dir koumsa, Segner, mo donn lexanp, mo pran lor mwa. Avan mo konn Lesegner, mo ti pe fimer. Mo'nn aksepte Lesegner tou, me pas kot Lesegner mem pandan 2 an pe fimer. Kone li koumsa sa. Zordi ou dir, Segner, pardonn mwa. Demin, kan ou trouve koumsa, li pran dan ou labous. Me Segner, sorry, Segner, ou frustre. Parski ou pe dir e ou pa pe kapav met an pratik. Enn zour, mo paster vinn get mwa. Kone kan ou fime, lane vinn soz, zonn zonn, ledwa, tousala, vinn pa. E sinp la, fer mo donn sa lexanp la, kapav ena sertin kiksoz ki ou adik ar li. Akoz sa ki mo pe donn sa lexanp la, se matin, nou kapav delivre ar sa. Amen, amen. La, mo pe riye, me mo pa pe riye, mwa. Mo serye la. Alor, mo paster vinn get mwa. Pandan 2 an, mo pe lite ar sa. Alor, mo dir, li dir mwa, "E, Sam, to kone, nou kone, nou ti pe priye pou twa. Li sinp sa." Sa sinp. Mo dir li, "E, ki sa? Zafer serye, hein?" Li dir mwa, "To anvi arete?" Mo dir li, "Be mo le arete, mo dezir, mo le arete." Se sa premie kiksoz. Fode ou pran konsians ki li pa bon, vreman ou le arete, kite ar sa. Li pa fasil. Mem sa, nimero 1, dir, repete, "Au nom de Jésus, mo aret fime." Mo dir. Nimero 2, mo dir, "Au nom de Jésus, mo aret fime." Kone sigaret la, nikotinn sa, wi non? Dir mwa sa, mintnan to fer sa. Pran lotorite, pwisans, kouma dir fer sa? Dir demon de nikotinn, "Au nom de Jésus, mo ordonn twa kit mo lekor, ale mintnan mem, e mo lie twa par la pwisans du Sang." Fini la, dipa fini. Amen. Kapav se matin, mo pa konn ki sa ou adik. Ou kapav adik ar pornografi, ou kapav adik ek labwason, mo pa kone ek ki ou adik. Vwala le sekre, li dan ou lame. Amen, amen. Li dan ou lame, mo pa pou kapav fer sa pou ou. Tom divan Lesegner, dir li, "Segner, mo nepli kapav se matin. Mo pe kouyonn momem, mo pe kouyonn twa, Segner, mo nepli kapav." Enn fwa ou fer sa, ou repanti, repanti ve dir fini. Me selman li pou rant zwe dan ou panse, ou aret li o nom de Zezi. Amen. E, fini sa. Sa fini. Amen. Amen. Alelouya. E enn lot, kouma nou kapav kiltiv lasinserite, se nou sers a viv nou lavi konform a la volonte de Die. Li trouv dan Kolosien sapit 3, verse 5, li dir nou koumsa, "Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre, l'impudicité, l'impureté, les passions, les mauvais désirs et la cupidité qui est une idolâtrie." Alor la, zot pran zot letan, li trouv dan Kolosien sapit 3, verse 5, zot sit tousala an priyer. Priye, Segner, ki bann kiksoz ki pe kokin mo letan? Ki bann kiksoz ki pe anpes mwa donn twa plis letan? Segner, par ton Sintespri, revel mwa. Revel mwa, Lespri de limier, vinn dan mwa, revel mwa ki bann kiksoz pe vinn enn idol pou mwa. Mo donn enn lot zafer. Mo donn enn ti lexanp. Mo ti enn mari fan Manchester United. Gagn 2-0 yer. Liverpool, mo konn enn ta kot mwa, enn ta Liverpool. Tou bann ti Liverpool. Manchester gagn, 2-0. Kone, li kone, li kone. Ay, korek la. E, mo ti enn mari Manchester, Manchester. Vedir, kan ou get football, ou dan lasemenn, ou koz sa mem, lot vini, koz sa mem. Apre, lot pou vini, kan lot semenn, ekip football. Finalman, mo letan pe fini, Manchester, la, lepok ti Beckham, alepok la. Beckham, Eric, pa kone, wa, Cantona, hein, sa bann soz. Ciao! Pe koz sa mem. Finalman, mo al remarke, sa lapriyer la, sa mo pe remarke, kot mo bann letan pe ale. Amen, amen. Etan, fer sa lexersis la. Mo ansegn sa dan leadership, mo partaz sa ar zot. Depi lematin ziska leswar, reflesi ki bann kiksoz pe kokin ou letan, time, pe pran ou letan ek pe pran ou lenerzi. De kiksoz. Donk, depi lematin, ki bann kiksoz pe konsom, pe konsom ou letan, time, ek ou lenerzi. Lerla ou pou dekouver ki kantite distraksion. Li kapav Facebook, li kapav telefonn. Kouma ou leve, ou pa rod lapriyer, ou rod telefonn. Ou met so telefonn. Nou bizin get bien nou bann zanfan, hein? Amen. Nou met telefonn. Amen. Donk, li vinn enn idolatri. Donk, vwala sa lapriyer la. Zot priye, ouver zot leker avek Lesegner pou nou kapav ogmant nou sinserite. Donk, pou konklir, kouma nou arive, nou kapav konklir, nou koz tro boukou. Pou konklir, Pa bliye Ezai sapit 29, 16, mo ti pran dan mo introdiksion. Li rapel nou, li dir nou koumsa, le potier doit-il être considéré comme de l'argile ? Li dir nou, nou enn larzil. Lui, il est le potier. Reconnaître cela, c'est marcher dans la sincérité. Nou bizin rekonet se matin ki nou ena enn Kreater. Enn Kreater ki finn fer li, fer nou a son imaz. Nou pa kapav vinn kreater, nou. Amen. Nou bizin les nou dan lame di Kreater. Wi. E kan nou finn les nou dan lame di Kreater, dan Zeremi, li dir nou koumsa, avan mem ki to finn et konsi dan vant to mama, li ena enn bon plan pou twa. Li ena enn bon fitir pou twa. Li ena enn lavenir pou twa. E bann zenn, mo trouv isi dan sa legliz la, mo le dir zot, ena boukou bann potansiel isi, ena boukou bann resours. Zot, se la nouvel zenerasion. Mo le dir zot ki zot lekor, kouma mo finn fek dir, se le temple du Saint-Esprit. E dimoman ki to lekor se le temple du Saint-Esprit, Die finn depoz bann don spiritiel primer, spiritual gift primer. Koz avek le Saint-Esprit pou revel twa bann don spiritiel. Mo pa pe koz talan la, bann don spiritiel ki li finn depoze. E mo priye se matin ki sa bann don spiritiel la, le Saint-Esprit, le Seigneur, li devlop li, li krwat, zot agrandi, zot grandi dan le Seigneur. Apre ki zot vinn enn instriman pour que le nom de Jésus soit loué, soit loué. Amen. Nou priye se matin. Mersi Seigneur. Mersi Zezi. Mersi Seigneur pou to parol se matin. Mersi Seigneur pou sinserite, Seigneur. To bann zanfan, Seigneur, finn ekout to parol, Seigneur. Seigneur, mo plas sak personn, Seigneur, sak manm ant to me, Seigneur. Ki to kontigne, Seigneur, donn zot inspirasion. To kontigne donn zot revelasion, stratezi, direksion, Seigneur mon Dieu. Seigneur, ki to beni sak personn la, Seigneur. Wi, Seigneur, que ta parole guérit, Seigneur. Parski to parol dir dan yer, dan Ebre 13, 8, hier, aujourd'hui, éternellement, tu es le même Dieu. T'as pas changé. Le miracle que tu as fait plus que 2000 ans, to kapav fer li mintnan, Seigneur. Ki to Lespri li manifeste dan sa lasanble la, Seigneur. Que ton esprit, Seigneur, guérit, Seigneur. Lespri n'a pas changé, que tu guéris, Jésus, tu guéris, tu es là. Et la gloire li pou twa, Seigneur. Mo plas bann personn, Seigneur, ant to me, Seigneur. Donn zot le dezir de ton cœur, Seigneur. Mo plas bann zenn, Seigneur, dan sa legliz la, Seigneur, ant to me. C'est ton avenir, la nouvelle génération, Seigneur. Saint-Esprit, ki to gid zot, diriz zot, ansegn zot, Seigneur. Seigneur mon Dieu, merci. Merci encore pou sa lepep la. Merci encore, nous prions, Seigneur, aussi pour le pasteur. Ministre ek so madam, Seigneur, ki pa la, Seigneur. Kot li ete, Seigneur, kontigne beni li, Seigneur. Kontigne, Seigneur mon Dieu, donn li to vizion, Seigneur. Et Seigneur, asiste li. Toi, tu es le Dieu Jireh. Toi, tu es le Dieu d'abondance. Toi, tu es un Dieu, Seigneur, l'abondance, Seigneur, nou pa pou mank nanye. Toi, tu es un Dieu qui pourvoit tous nos besoins selon ta richesse et ta gloire. Que, Seigneur, que ce peuple de Dieu, Seigneur, ki finn ekout ta parol, zot dan labondans, Seigneur. Zot store pa pou mank nanye, Seigneur, pou touzour an abondans, Seigneur. E Seigneur mon Dieu, zot pa pou demande, Seigneur, zot pou resevwar, Seigneur. Zot pou resevwar, zot pa pou demann prete, me zot pou beni, Seigneur, Papa. Mo le dir twa mersi, Seigneur. Bann promosion, sa ki pe atann promosion. Promosion, li vinn pa de lom, Seigneur, li vinn de twa, Seigneur. To beni to lepep, Seigneur. To beni to bann zanfan, Seigneur mon Dieu. Et merci encore. Merci au nom de Jésus, notre Dieu. Amen. Applaudissez très, très fort le Seigneur.